ngelihat ada orang ngasih pengumuman melintir begini. Ini pengumuman model baru. Silakan, apa yang diumumkan? Sebagai Ibu RT di sini, saya sedang mencari pemain bola yang profesional. Oh. Karena akan ada pertandingan antar kelurahan. Anda berminat? Jangan suka murung, kalau susah jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Gelabah, ayo kita gelabah. Gelabah bukan sembarang gelabah. Gelabah tiup-tiup banyolan, gembira bersama-sama. Gelabah berupi lewat banyolan, gembira bersama-sama. Mau latihan bola? Kalau lihat kembang samrah kayak inget mantan gue. Mantan apa? Mantan apa? Mantan gue. Mantan apa? Mantan majikan. Nggak apa-apa deh. Ngomong-ngomong, pengen nyapa dulu nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam semuanya penonton yang ada di studio, juga pemirsa yang lagi ada di rumah. Aduh, malam hari ini anak siapa nih? Ketemu lagi sama Aye Kembang Samrah tentunya di acara Ngelaba Ekstra. Penonton. Biasanya kalau 17 Agustus ada lomba apa? Oh, macam-macam. Banyak banget lombanya. Aduh, pinter banget nih. Sekolah di mana, sayang? Oh, aku di luar negeri. Jangan salah penonton, aku 3 bulan di Australia. Ngapain? Aku dagang cabai loh di sana. Biasanya kalau lagi ada perlombaan, nah kayak di sini nih di Kampung Pecinan ini, tahu nggak bentar lagi kan mau ada perlombaan. Nah, Bu RT itu lagi milih pemain-pemain bola yang nanti bakal mewakilin RT-nya di kelurahan itu. Kenceng banget sih kagetin. Ya udah daripada penasaran mending langsung aja ditantanya. Latihan bola lagi yuk. Iya, tadi tuh murid gua tuh. Ini sekarang gurunya. Gua udah berapa kali gua ajarin begini caranya motong kambing. Buset, kalau kena bibir somplak nih. Hei. Apaan gaya begitu? Tidak relevan kamu. Tidak apa? Tidak. Tidak apa? Tidak apa? Tidak relevan. Wah, biasa orang bodoh nggak ngerti istilah Inggris. Lu biar keren tetep aja kayak parutan kelapa. Ngomong bagus bener. Gua lagi ketemu orang nih, mau ketemu orang yang mau cari bibit penyanyi. Penyanyi, pemain bola. Pemain bola harus pinter silat juga. Lah. Oh iya. Pada mau kemana ini? Hah. Sayang, hati-hati ya. Oh, harusnya jalan sebelah buat lu, sebelah buat gua. Hap. Hah. Pengumuman, pengumuman. Pengumuman, pengumuman. Gua baru ngelihat ada orang ngasih pengumuman melintir begini. Ini pengumuman model baru. Silakan, apa yang diumumkan? Sebagai Ibu RT di sini, saya sedang mencari pemain bola yang profesional. Oh. Karena akan ada pertandingan antar kelurahan. Anda berminat? Oh. Kebetulan Oe punya anak dua. Oe, Oe. itu bayi. Oe. Bukan. Kebanyakan naik kemidi puter. Oe, oe. Kalau Cina kan jalan begini. Berminat nggak main bola? Oe punya anak dua, Oe. Pengen banget anak Oe. Heeh. Waktu masih kecil emang sering main bola, Oe, oe. Oe setiap hari, Oe latih. Pagi, Oe latih. Malam, Oe latih. Siang malam nggak berhenti, Oe, oe. Pantes. Untuk kalau Oe boleh tahu, mau dikirim kemana? Mau dikirim kemana? Iya. Ini kan antar kelurahan, tapi harus hebat. Anak Oe luar biasa. Biasanya main sebagai apa? Attacker, back, atau apa gitu? Yang bagian ngelemparin bola apa namanya? Bagian lemparin bola itu sih mah wasit. Anak gawang, anak gawang. Ah. Ini anak Oe Oe. Oh, ini anak Oe Oe. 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 Tante, apa kabar Tante? Ya udah, jadi yang ini nih yang mau. Ini udah 3 kali dulu ditawar saya nggak jual. Apaan nawarnya? Dulu 3,5 mau di air kerasin saya nggak kasih. Tante, kalau mau milih pemain sepak bola udah kampung sini udah pasti adalah Eko. Oh, dia kemarin 10 bola. Kamu tahu skor nggak? Tahu skor nggak? Zidan, tahu Zidan kemarin? Tahu. Yang ngajarin siapa coba? Siapa? Saya mau tanya siapa yang ngajarin coba? Makanya nanya siapa yang ngajarin. Ya Allah, Beckham, Beckham coba Beckham Iya, itu, Beckham. Beckham kenapa? Zaman dulu kalau masuk angin di Beckham tuh. Ya udah. Jadi yang ini ya anaknya ya. Yang Udah, satu Tante. lagi nanti ada lagi. Ada Tante. Saya punya anak 2. Iya. Ya udah kalau gitu nanti saya pengen ngeliat dia main bolanya gimana, bagus atau enggak Pasti ya. bagus, oh. Pasti bagus. Harus ada Kaki kanan pemilihan. mana? Kaki kanan, kaki kanan mana? Kaki kanan. Bodoh ya ini. Ya udah, saya udah nggak ada waktu lagi ya. Ya, mari. Saya mau cari Terima kasih ya pemain-pemain Tante, yang tunggu ya. lain. Terima kasih. Dadah. Wah, jago tuh. Nih. Mami. Mami. Mami nyari apa, Mam? Nyari apa, Mam? Aduh, Mami lagi nyari itu. Ada yang Mami nyari ah. Wah, Mami lo bang hidungnya mampet loh. Baru kali ini gua ngeliat punya Mami cacat. Itu ngejar-ngejar kucing ya? Mami lagi nyari sesuatu. Asik. Mami yang ngomong lo bang hidung gua gatel. Ya. Iya. Mami. Iya. Mami nyari. Iya. Mami, kita punya anak mau diadu. Oh, ayam anak kita ya? Anak kita ayam ah? Bukan, domba Garut. Maksudnya adu bola, Mami. Oh iya, anak kita itu kan udah itu ya, apa namanya itu? Apa namanya? School football. Nah, itu. Apa namanya? School football. Bol. Iya, bol. Pokoknya Mami minta doanya mudah-mudahan Eko, Papi doain jadi pemenangnya. Kamu nanti bukan hanya juara 17-an, tapi 18-an, 19-an, 20-an. Tapi pokoknya nggak sia-sia sekolah sepak bola di luar Kaki negeri. kanan mana kaki kanan? Kaki kanan ini. Ini anak mau main sepak bola. Iya. Aduh, mau main sepak bola sekarang ah. Iya. Bantu Mami dulu ah. Bantu Mami dulu dong. Bantu apa, Mam? Mami ini lagi bingung. Bingung kenapa? Lagi pusing. Pusing kenapa? Ini pasangannya mana? Alah, iya kan? Iya. Hai bola, kemanakah engkau? Datanglah. Gembira bersama-sama. Gua Cina ini. Gua mau nyanyi. Cin cao sen cin chan sao pu cin cao hai yon cin nao wow. Cin sao pu cin nao po cin pa cin ta pa ti pu cao. Hai ya. Hei, Ah, nih pemain bola ya? coba. Lu pemain bola? Bukan mas, topeng monyet. Udah tahu bawa bola. Kelihatan lo, nih bakalan jadi bibit nih. Bibit pemain bola. Bibit penyakit. Ini dagang bapau. Dagang.